Nawr mae 73% yn fwy o swyddi sydd wedi cael ei hysbysebu gan gynghorau sir mewn cyfnod yn 2016 i'w gymharu mewn cyfnod yn 2015. 73% yn fwy yn gofyn am fod Gymraeg yn hanfodol. Nawr mi ddaeth y safonau mewn ar ddiwedd mis Mawrth 2016. Felly mae'n ymddangos fel mae dyma yw'r newid, dyma sydd wedi achosi'r newid hwn. Felly wrth gwrs mae'n dangos bod y safonau a clwt ganddyn nhw. Maen nhw yn dwy'n ffrwyth ac maen nhw'n cael effaith. Nawr, dyw'r ffigurau dal wrth gwrs ddim yn ddigon da o gwbl. Hynny yw, mae rhai cynghorau mae'n golygu o un i ddau neu o dwy swydd i wyth swydd yn cael ei ysbysebu a bod y Gymraeg yn hanfodol. Ac wrth gwrs mae eisiau gwella llawer iawn ar hyn. Ond mae yn dangos bod y safonau o'i datblygu nhw ac o weithio arnyn nhw a adeiladu arnyn nhw y gallen nhw fod yn effeithiol iawn wrth sicrhau bod gwasanaeth Cymraeg ar gael i bobl a bod hawl gan bobl weithio dy gyfrwng y Gymraeg yn y cynghorau sir ni.